INedbank Cup kukuphela kwendebe eseleyo ejongwe ngabomvu iChippa United neentshatsheli ezimiyo iTS Galaxy. Lamaqela aza kuvana amandla kwibala iNelson Mandela Bay kumjikelo wokuqala wolukhuphiswano. Iza kuba ngumdlalo kamalisela wokuqala eBhayi lo emva kokugxothwa kakubi yiChippa United ngo-August ka-2018. Kodwa wazenzela igama kwiTS Galaxy kuba waphumelela le ndebe mini bebetha iKaizer Chiefs ngoMeyi ka-2019. iChippa United kufuneka ibuyise isidima sayo emva kokubethwa imidlalo yeleague emibini ilandelelana. Kule sizini idlulileyo bafikelela kwi-quarterfinals zale ndebe yaseNedbank. Banalo ngoku nethuba lokwenza ngcono kule. We know the challenges we're going to face tomorrow. For me, it's whether it's a league game, whether it's a cup game, whether it's a friendly game, the attitude will be the same. We have to go out there and get a result. Iza kuba lityeli lokuqala nqa lamaqela amabini equbisana. Angazi into eningi ngama-opponents wethu, but ucoach uthe uzozama ukudinga ama-videos ukuthi sibheke at least some of the players ukuthi badlala kanjani. Of course, like wona la ama-defending champions, so kuzaba ngumdlalo onzima kusasa, and of course ucoach wabo uke wacoach iChippa, so I think afuna ukuluza to i-former team yakhe kusasa ya. Nangona iTS Galaxy izintshatsheli ezikhuselayo, yiChippa United ekukhangeleka ukuba ingawuphumelela lo mdlalo kuba eliqela laseMpumalanga litsala nzima kule sizini. Thabo Daniels weendaba ze-SABC eBhayi.